Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pak lak lak cúkur. Añára hodún Arkanor asóli Ruáingga koum, Bormar ek dheikkiya fosón, Buddhist óti, military junta óti milaiyaré, añáráre aziya foror gór, foror háñcor mazé aziya 8 bosór molla rakí diyé. Toi Bangladecór beci beci cúkuriya, tará nize no hái, nize no loi, tará fiçé fori, añáráre zaga di rakí diyé, beci cúkuriya. But añára monto Bangla táito no sai, kella. Tará uggúa añáráre ehsani goijjé dé. Óine? Meherbani gorí zaga diyé buli tar fiçé lamba muddot táibolla tuáñrttú mone hoó né? Ó, kella añára decwala koum, añára dec Arkan, añára decót añára zaiyum boi. Añára dec báñgi, dec síriyaré alok hókumot goríbolla kucíc gorí dé koum no. Ruáingga hoddé ibá beca beci cántir sá, peace-or sá, ar beci sobor goré, patient, ar ki goré, sacrifice, beci bordac goré, duk bordac, ar hard work, beci duk gorí ham goré, ar Ruáingga maincór loi keén táito sá, beca beci mili zuli táiyaré, hono sontorasir mazé involve no. Ruáingga hoddé sontoras no. Ruáingga ziyán goré, peace loi goré, Ruáingga peace-or uore depend goré. Óine? Aziya etolla buli, eddikka fosón, Buddhist Mog óti, military junta óti, héndi adar oinno Buddhist óle, Arkannan Ruáinggare haçi mari genocide gorí, ethnic cleansing gorí aré haçi loileyó, añára tará loi hol hoijja no gorí, añára duniyare bisar di peace loi aré. Aziya 8 bosór duniyaye no mati táikke, aziya duniyaye no mati táile añár decót eri buli no mati táito buli añára sói faittám. Yián ekká ar zonor dec, temporarily añára sheltering goijjé de ekkán dec, hé decót félai diyé de óile duniyaye, añárattú duniyar hañsé mata foribó né? Hétolla UN ore ebazai dhakó, UN ar de UNHCR re invite goró, taráre añárar loi boitó hoó. Tará loi añárar loi boi aré hámaka discuss gora foribó. Ar tehón boitók gora foribó de UN ar de UNHCR loi, kiyólla Arkanor mazé añáráre zimma loi faribó de responsibility honikkottú nái. Moge yó no faribó, NUG yó no faribó, military junta yó no faribó. Hétolla añára zimmadar honnúa yá, añára human being. Hétolla insán hísabe, insánore sáisiyot goré de UNHCR, UN, ítara beggún mili. Hétolla ehón añárattú boitók kár loi gora foribó? Ítarar loi boitók gora foribó. Final decision tará añáráre safe zone loi Arkanor mazé ehón loi zai ki rakíbo, ki keén goríbo? Ehón tán añára tarattún final decision faa foribó. Añárattún, añára Bangladecót duk dito no sai, Bangladecót táito no sai, kiyólla? Tinnán karon. Ekkán Bangladec beci cúñço, tattú manúic beci. Hétolla añára tarattú bodda big burden, boro fús óiyi. Toi 2 nombor, añára Ruáingga loi Bangali loi honó kisimor ek dhoilla no. Sola fira, háa fiya, beggún binno forok. Just kessú loi dórmogan ek dhoilla de, beggún loi no. Hétolla añára ehón dhorar, añárar generation ól Arkan fora félai, Ruáinggar culture fora félai, Bangla culture, Bangla sola, Bangla hotá, Bangla házamiza ói zaibo de yían añí beci dhorar. Yíanolla buli añárattú ehón zoldittú zoldi zoi or de. Arekka de karon, kiyán hoilé, añár dec foila to sorkar accíl, military junta, ehón hoto sur dahaitoré di félai. Hétolla sur dahaite añár dec borbad di félaibo. Añár furana forisot, mane, hín házai félaibo. Sorkar óito no házaile duniyai action ot zaito. Yá hono sur dahait, sur dahaitor uore duniyai action ot zai no fare. Aró hé sur dahait óle asé de, baki asé de Ruáinggare mone hoó de endilla hottá gorí mari féler, haçi féler. Kiyólla haçer de, tará UN convention or mazé sign no goré. Bormaye goijjé de na, Borma sorkare goijjé de na. Sur dahaite to no goré. Hétolla ottú beca beci muckil óiye, ehón fura duniyare invite goró. UN ore, UNHCR ore invite goró, añára Rohingya loi boitók goró fán. Añára loi boitók gorí, añárare keén goríbo de. Añárar ki e Bangladec ende raikké, héndilla zoldittú zoldi Arkan ma R2P diyaré, international R2P diyaré, safe zone banai, añára añárar decót eribólla buli, añára tarare hé proposal híyan diyum. Kiyólla, añára hoijja di no fari, añára peace loi soli de tolla. Motolob peace loi soli buli hoi, aijja 8 bosór tara no mati táile, añárar loi beci muckil óiye, añárar fuain dec forai felaibo, Bangladecor loi beci boro óiye. Hétolla añára beci ar zor gorí request goijjum, UN ade UNHCR ore zoldittú zoldi ar Rohingya loi boitók goríbolla. Rohingyare montu keén goríbo de. Toi tarar final decision faiba de, añárattú zikka gora gore, tikka gorí zaiyum. Tara ze buli hoó, hé buli añára gorí zaiyum. Montara añára sontaras no. Ar tara zodi se añárare ekka final decision no dedde óile, Rohingya fura duniyalla challenges boni zaibo goi. Kiyólla? Rohingya hodi te foran basaibálla ze zeikka fare ikka dar goi. Ehón regional dase problem Rohingyar gán ói giyói, regional dase challenges boni giyé goi. Ainda muntu global challenges Rohingya ói zaibo goi. Rohingya crisis fura duniyalla ói zaibo. Ya Indonesia, Malaysia, Thailand, India, Sri Lanka, taralla buli giyói Rohingyar zai zai, tara ere perecan der. Óittare, hóraf maincé tu Rohingya loi zai loi zai, hóraf zagar maze estemal goribo. Héto duniyaye Rohingyare sontaras goibo, ar Rohingyare control o gori no faribo. Añí híyanolla buli fura duniyare firiyo request goijjum, zoldittú zoldi Rohingya hóraf zaga no foóñsi di goi. Rohingya fura duniyar tarfore challenges no boniti, Rohingya loi ai duniyaye boitók goró gai, zoldittú zoldi boitók goró gai, zoldittú zoldi boitók goró gai. Boitókottú Rohingyare keén goribo de yíanor final decision añára do gai. Kiyólla añárar responsibility ehón fura duniyai, UN ade UNHCR óiye de hétolla. Añára to engori kiyólla hoitam óile, añára peace ore sai de hétolla. Añára peace loi ham goróiya, añára peace ore soóiya, añára ham gorí de peace loi, Rohingya community ibaye peace ore sai de hétolla.